Sarah steht bei der Fanny als Lehrmadl ein. Derer sei preißischer Stiefsuhn schlägt Gurdeln von die Ami und dadurch schauen seine Zähnt aus als wie ein Monster. So trifft er sich mit derer, wo er scharf is drauf. Aber das macht nix, weil die hat grad ein mordsdrum kreisliges Wimmerl in der Fratzen. Danach schließt er mit der Sarah a Wett an, wer das schneidiger is im Hehnerderschlagen. Der Gregor schickt's für des zum Landrat, aber sie han alle zwei z'feig dazu. Und der Lorenz muss sei Hehner selben umbringen. D' Uschi sucht für sei preißische Tochter eppern zum Kinzen. Und der Philipp macht des mit dem Felix zusammen, weil's mit der Kleinen Film drahn und denen s Netz einehängen. Zuerscht gefällt des der Alten gar net, aber später nachher schon. Der Hubert is ganz narrisch auf sei neiche Gesundheitsuhr, aber die treibt ihm allweil so umeinander, dass er voll durcheinander kimmt, und drum tut er's wieder weg. Danach kauft er seiner Alten sindteierne Winterstiefeln, damit das keine kalten Füß mehr kriegt. Aber die han ihr nachher viel z'hoaß und drum zieht se's nimmer an. Der Flori siecht heimlich aus die Akten von seiner Mutter, wo die neiche Straß lauft. Und aus einem Gespräch vom Landrat schnappt er des auch auf und möcht dort die alte Tankstell kaufen. Der Mike tut da net mit, aber sei Vater bürgt für ihn. Sei Mutter is schwer dagegen, damit das net in Verruf kimmt. Und drum verspricht er ihr, dass er d' Finger davon lasst. Hintenrum schließt er aber dennerscht die Handelschaft ab.